wythnos yn ythetol, mae'n bach o wyntog lawr yn Marian. Un heddiw yma ydy tablet fatha bachwr, okay? So fatha mae Kenowyd yn... So mae yna lefel I bob cyfnod allweddol. Holl ffordd fyny o babanod, holl ffordd I fyny blwyddyn yn ymwneud, okay? Now. Chi'n neud o cyfnod sylfaen, sorry, byddwch chi'n neud o 2 medr, a just pelt yn ôl pen fel yma, a tafod o. Cyfnod allweddol 2, tua 5 medr, a ddim mae'n mynd I fod yn hirach ac yn hirach i'r cyfnod allweddol hun, okay? So gewch chi ddefnyddio bin neu polen neu rhywbeth I drwy hitio fo, okay? Bob lwc. Cyfnod y ffel 1, 2 metr I ffwrdd. I'm just trying to hit the poly now. 2 metr, well done, good luck. Okay. Cyfnod y ffel 2, 2 metr I ffwrdd, ok? So, cyfnod y ffel 3, 1, 2 metr I ffwrdd, ok? So, cyfnod y ffel 5. Great, so, cyfnod y ffel 5 o'r drama, fyddwn ni ddim bach mwy'n pethau'n rhaid eto. So, fetch you very nice, looking great. Go, fan. So, cael gor pa bynnag blwyddyn dach chi. Mae'n eitha anodd os mae'r gwynt yn mynd fel, gen I ddynyddio bin rhyw fath o darged adra, ond rhaid I ffeilio dros y pen fel yma, oce? Okay? Bob luck.